Di Solok Selatan lai tibo, dari Pariaman Bangkinang baitu pulo. Ka Palayaran nan bakandakan, kasiah ka kanduang dak den katokan. Tipak di badan dak diri den lai, alun baradaik Minangkabau, alun ba-Islam tanah Makkah. Sayang ka kanduang alah juo, tagah talambek manyampaikan, oi. Iyo, oi. Oh, sabanta, dari tim Porbi 4230 Lintau, papanjang lagu iko manompang kito indak. Ucapan bagalo salam suntuak, salam-salam ka nan basamo, salam satu hobi untuak dunsanak pecandu olahraga buru babi. Nan lah datang samalam kini, indak dietong cicik, indak dibilang surang-surang, tim Porbi Sumbar Riau Jambi. Lanjut, sampaikan bana ka bunjainyo. Lai datang 4230 ado dah. Iyo. Malam kini ka lai datang, di Pariaman ka lai tibo, dari Padang Musuak Madatuak baitu pulo, di denai lai Bang Ibon nan marusuah. Kok banyak bana nan bujang pitih di pinggang, indak babini apo gunonyo deh. Iyo, nan akan buang ai. Iyo, ai, ai, ai. Oh, la, la, yo. basisiak, indak bainggo jo babateh, ketek dak disampaikan namo, gadang dak dibilangkan gala, rato dapek salam dari nyo Mak Datuak Padang Sibusiak jo rombongan. Lanjut lagu dipapanjang. Sato manyolo-nyolo, eh. Dek banyak bana karajo tukang oyak nampaknyo malam kini, maoyak iyo dioyak, iyo pulo jan sampai itu pulo andaknyo. Ah, kama lagu kito nak dilenokan, lagu di muko dek labi, karate pun dak ado lai. Iyo, bapasan kami dunsanak nan di bawah tenda, baitu pulo nan duduak-duduak di sabalah kiri ataupun kanan. Kok ado nan bakandak, antakan melah ka muko, nak kami tolong mandendangkan. Lagu apo pun samalam kini, insya Allah bisa kami puta. Bia lagu dangdut baorgen, bia lagu pop baitu pulo, saluang dangdut lah ka jaleh sajo, apo lai lagu barusuah-rusuah basaluang sajo, insya Allah. Iyolah, nan jadi putih banang nampaknyo malam kini, langsuang disambung, langsuang diuleh dek Pak Hakim Jaya selaku Ketua Porbi Tanjuang Bone Aua. Oh, masih 50.000 rupiah. Jo lagu paragak beliau, Manantang Matohari kito lenongkan. Sampaikan bana ka gunjainyo, tatumpang salam lagi ko kabake nan basamo, mangucapkan tarimo kasih banyak kabake nan lah hadir samalam kini, nan lah maluangkan wakatu, malangkahkan kaki, maayunkan tangan. Kito bagurau samalam suntuak dalam acara Alek Nagari Anak Tanjuang Bone Aua dalam rangka acara olahraga buru babi nan batampek di sawah pipa. Kito pergi dulu. Manantang Matohari. Mak Pengki, oh, Mak Pengki. Angan nak palalok, angan lah palalok sanjo. Iyo, selamat datang nan baru tibo. Tim Porbi kami nan masih barado di lua, silakan marapek samo ka dalam duduak kito. Nampaknyo dari Pariaman lah datang, baitu pulo 99 dari Solok Selatan, dari Riau pun lah hadir, dari Bangkinang pun lah tampak. Tapi baa ko ndak tadanga suaronyo malam kini, eh? Pasan darinyo, karajo pokok silang bapangka. Masih kami tunggu lagu peragaan dan partisipasi dari tim Porbi, satu Porbi nan lah datang nampaknyo malam kini, Sumbar Riau Jambi. Silakan marapek samo ka muko melah kito. Kita dulu, Manantang Matohari, tolong DJ. Iyo, selamat datang dulu kapadonyo. TNLK, rombongan Sibolang, Selendang Balai-Balai B12. Selamat salah lain manyambung, mohon maaf. Selamat datang, selamat bagurau samalam suntuak, eh. Maafkan sayang, indak bisa. lah panjang pulo ka lagu niko. Alun tarimo kasih kecek nan inang, labiah pulo songgok nampaknyo. Di onggok nan lai kito baco, onggok lai pulo kito papanjang. Tapi lai bakandak lagu nan panjang, baa ko tak ado nampaknyo malam kini. Di siko agak rusak paratian kami. Duo lagu peragaan darinyo Pak Hakim Jaya, rancak lah kito lenongkan. Kito tangguahkan nan sabuah lai, sabab malam itu kito selang-selingi dulu. Jo kandak dunsanak kito tamu undangan lah datang nampaknyo malam kini. Kito ka kata berikuik, masih Rp50.000. Darinyo TEPLLK, rombongan Sibulang Selendang Balai-Balai B12. Salam satu hobi, di lagunyo Arek-arek Lungga kito lenongkan. Tolong sampaikan bana ka gunjainyo. Tatopang salam di lagu iko, salam satu hobi kabake tim Porbi yang lah datang samalam kini. Tim Porbi Sumbar Riau Jambi, tak dietong cicik, tak dibilangkan surang-surang. Tolong sampik-sampikkan Sibulang di ujuang pantun, pasan dari TLLK. Kita pergi dulu, Arek-arek Lungga. Salam rayo kami lu. Yo, kita pergi dulu, Arek-arek Lungga, kandak darinyo TLLK, rombongan Sibulang Selendang Balai-Balai B12. Tolong sampaikan bana ka gunjainyo, bitu bana kandak samalam kini. Iyo, basaba kandak nan alun, iriangkan pulo sasudah iko, lambek lego-lego ka manang, saba-saba kito mananti. Nan bak ibaraik mak mandi ka pincuran, mano dulu tetap kito dahulukan. Kesabaran mamak dunsanak harapan kami samalam kini. Indak ado kandak ka tatangguang, sungguah pun kito sado nan iko. Kok indak bana saruang bak durian, sanambu kami lenongkan juo. Kito pergi dulu, Arek-arek Lungga. Hai. Apa lagi? Lah, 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 lah. Mamak kamari lah, Mak. Ai, hai. Datuak jo inyo. Lanjut. Mari, mari, mari berjoget, mari. Goyang badan, badan digoyang. Malu-malu, hai jangan malu-malu. Lagu ini dendang terbaru. Oh, sungguh asik sangat. Mari, mari, mari berjoget, mari. Goyang badan, badan digoyang. Malu-malu, hai jangan malu-malu. Lagu ini dendang terbaru. Oh, sungguh asik, sangat menarik. Bergoyang-goyang, shalala. Iyo, selamat datang, Bintang 716. Selamat datang, menyapo, selamat datang, selamat bagurau samalam suntuak Bintang 176. Lanjut. Arek-arek lengga-lengga, jan arek bana. Arek-arek lengga-lengga, jan lengga bana. Kurang arek, kurang lengga, talampau bana. Arek-arek lengga-lengga, jan sampai tangga. Iyolah, lah panjang pulo ka lagu niko, saketek kito bari bacacak, ko banyak kito bari baungkuak. Iyo, kami mohon maaf dulu kabake dunsanak kito nan lah mintak lagu, nampaknyo lagunyo lah masuak di muko. Kito tangguahkan samantaro. Tim 176, tim Angin jo rombongan baitu pulo. Sarato niniak mamak Pak Eka bakawan-kawan. Mohon maaf, kami tangguahkan panaragaannyo samantaro, sabab bala bitu, sagadang-gadang alek tantu parintah si pangka. Lah babisiak pulo karajo pokok silang bapangka, ado acara darinyo panitia. Jadi, kami selaku grup Saluang jo Dendang mohon istirahat samantaro, dan kito masuak acara panitia. Galanggang disarahkan ka juaro, silek disarahkan kabake pandeka. Silakan panitia dengan acaranya. Ayu Sarlin. Ayu Sarlin, betul. Oh, yang diminta kabake Ayu Sarlin selaku panitia karajo pokok silang bapangka untuk memimpin dan memandu acara dari panitia. Uyung, Unda, Uyung. Cek, halo. Eh, pantang kami ko apo? Ndak ko khusus nan bakarajo. Gangguan banyak. Ini udah ditawarkan, dia diam aja. Halo, cek. Sama jatuh gini lah. Rantang di bodi. Kami ucapkan selamat datang pecandu. Datu Porbi, nan alah tibo. Iko ndak rancak doh, ciek baduo se. Yo, matian dulu. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, alhamdulillahillazi hadana lihadza wa ma kunna linahtadiya laula an hadanallah. Yang terhormat Bapak KAN Kenagarian Tanjung Bonai Auk, yang terhormat Bapak Wali Nagari Tanjung Bonai Auk, yang terhormat Ketua Porbi, Alek Gadang Anak Nagari Tanjung Bonai Auk, yang teristimewa tamu undangan Alek Gadang Anak Nagari Tanjung Bonai Auk, dan kepada masyarakat yang hadir pada malam hari ini. Ari lanti, oyak nanti, guguan dan. Yang pertama, puji syukur kehadirat Tuhan Yang Maha Esa yang telah melimpahkan rahmat serta hidayah-Nya kepada kita semua, sehingga kita dapat sama-sama berkumpul di lapangan yang kita cintai ini. Kacimui, kacimui. Dalam acara